26. jula 1992. godine Visoki komesarijat Ujedinjenih naroda za izbjeglice objavio je podatak da je uslijed rata u Bosni i Hercegovini svoje domove napustilo 1.897.000 ljudi. Preko pola milijuna ljudi potražilo je svoje utočište u inozemstvu. Muslimani organizovano napadaju Pale. Nema razgovora da je tu neki incident ili da je izazvano sa srpske strane. Molim vas, imamo podatke u svakom trenutku. Ne mogu nikako da se namjestim. Moji televizori kao da su previše udaljeni. Ništa ne vidim, reklama samo što nije počela. Sestra Veji, čujete li me? Odmah da ste došli ovamo. Zvali ste me? Da, zvao sam vas. Da li ste vi možda pomjerali moje televizore? Jedino ste vi ovdje danas boravili prije mene. Vaše televizore? Pa vi, doktore, znate da vaši televizori predstavljaju najvrijednije predmete naše klinike. Pa zar mislite da bih se ja usudila ih dotaći? Ali meni se ne čini da su uopće pomjerani. Mislim, na osnovu čega zaključujete da ih je neka... Pa vi ništa ne vidite. Odlazite, ajde, odlazite, idite. Najvažnije je svako u svoje naselje i nigdje u tuđe naselje. Oslobođenje trenutno gori. To je činjenica. 5. i 6. sprat našeg nebodera gori. Granate udaraju po našem prizemnom objektu. Oslobođenje je zgrada koju više niko ne može prepoznati. Ali nije uništena riječ koju mi imamo i u našoj sutrašnjoj novini. Sestra Vej oduvijek je bila tako poslušna. Vjerujem da ih ipak ona ne bi pomicala. Da li je moguće da je zaista oslabio moj vid? Ne, to nije moguće. Moj vid je oduvijek bio besprijekoran. Da li se neko kradom uvukao i pomjerio moje televizore? Moram provjeriti. Nemoguće. 57 centimetara kao i uvijek. Pa, ja savršeno dobro vidim. Nije moguće da je oslabio moj vid. Znam šta se ovdje dešava. To mi je smjestila ona sestra Haj. Jedino se ona protivi mom gledanju Zušoa. Znam šta je učinila. Javila je Zu koliko volim njegovu emisiju, a pogotovo reklamu o super light pahuljicama. Pa je Zu iz pakosti prema meni odlučio smanjiti dotok prijema programa u moje televizore. Sad sam siguran da se o tome radi. Sestro Haj! Sestro Haj, odmah dolazite! Upravo sam razmišljala da dođem do vas. Doktore, molim vas, odobrite da smjestimo Lu na neki od nižih spratova. Upravo smo je odveli na 9. gdje ste i rekli, ali ja ne mogu, doktore, pomiriti se sa činjenicom da djevojčica beskrajno krupnih očiju leži okovana onim teškim lancima. Molim vas, odobrite da Lu prijeđe barem na drugi sprat klinike. Vidite i njene smjelosti! Nakon svega što mi je učinila, još me moli da onu luđakinju s bolesnim smijehom oslobodim zasluženih okova. Sestro Haj, priznajte svoju potajnu zavjeru protiv mene. Priznajte! Ma ne razumijem kakvu zavjeru pominjete, doktore Vod, šta se s vama dešava? Vjerovao sam vam, a vi ste u stanju mi nanijeti najveće zlo. Recite mi, kako ste mogli reći Zou da smanji dotok prijema svoje emisije u moje televizore? Da li ste uopće svjesni svoje zlobe, sestro Haj? Zar ste mislili da možete vječno varati da ja neću otkriti vaše zle namjere? Konačno ste se pokazali i na kraju vam mogu samo reći da sam ponosan na sebe. To jeste svoje ogromne sposobnosti koje mi uvijek omoguće potpunu pronicljivost u kompletno ljudsko ponašanje i sve ljudske namjere. Šta mislite, sestro Haj? Kako sam ja uopće uspio postati direktor ovako ugledne klinike za zdravo ponašanje kao što je ova u samom centru grada? Vjerujte mi, samo svojom besprijekornom pronicljivošću.
I više nije važno što nisam gledao Zoo Show. Mnogo je važnije što sam konačno spoznao ko ste, iako bih ja to sigurno veoma brzo otkrio. Morat ću razmisliti šta sada da činim s vama. I vjerovatno ću vas tužiti za narušavanje harmonije u jednoj od najprestižnijih klinika u samom centru grada. Ne pretendujemo da nijedno parče zemlje Bosne i Hercegovine pripojimo Srbiji i mi smo s tim načisto. Konačno, mi želimo da svoje državotvorno pravo i svoje suvereno pravo ostvarimo ovdje gdje živimo, sa našim komšijama, Hrvatima i muslimanima, a ne da se pripajamo Srbiji ili Crnoj Gori. Sarajevska vijećnica, u kojoj je bila smještena Narodna i univerzitetska biblioteka Bosne i Hercegovine, zapaljena je artiljerijskom vatrom sa srpskih položaja 25. avgusta 1992. godine. Izgorjelo je kulturno blago od neprocjenjive vrijednosti. Alo, doktor Votje. Pošaljite mi narednika Jora. Doktore, stanite, molim vas, da vam objasnim. Stanite. Ne zanimaju me vaša lažljiva objašnjenja. Vi i onako uvijek samo varate. Ko nam to ulazi? Sjednite, sestrice Vej. Doktore Vot, u potpunosti ste u pravu. Sestra Haj već duže vrijeme priča po klinici kako nije lijepo što vi svakoga dana gledate vaš omiljeni show. Mislim, kao da nije normalno i na radnom mjestu gledati televizor. I na kraju krajeva, ovi vaši ekrani uljepšavaju estetski izgled ove klinike. A sada mi oprostite, moram požuriti, čekaju me pacijenti. Samo izvolite. Nema struje, pa glavni snabdjevač vodom Sarajeva, izvorište Bačevo, ne radi. Sredinom protekle nedjelje u Sarajevu se živa pela do 32. podioka. Vladale su tropske vrućine. Slavine su poodavno presušile. Sarajevo je postalo grad ljudi sa kanisterima. Samo na nekoliko mjesta u gradu vode ima u šahtovima. U dugim redovima voda se čeka strpljivo satima. Tunel ispod piste Sarajevskog aerodroma u dužini od 760 metara probijen je 30. jula 1993. godine. Ovaj prolaz će do kraja rata biti jedina veza Sarajeva sa svijetom. Dragi doktore, dugo vas nisam vidio, ali redovno čitam u novinama vaše savjete o zdravom ponašanju i pridržavam ih se. Zaista ste postali jedan od najuglednijih liječnika i veoma sam ponosan što vas privatno poznajem. Iskreno se nadam da me još uvijek smatrate dragim prijateljem. Istinski prijatelji zauvijek su prijatelji. No, ja ovdje u klinici imam jedan veliki problem, a vi morate mi pomoći da ga se riješi. Naime, sestra Haj narušila je harmoniju ove predivne ustanove, naše drage klinike za zdravo ponašanje. Zamislite, potrudila se da Zoo smanji dotok prijema programa u moje televizore, čime je onemogućeno dnevno gledanje Zoo showa na našoj klinici. I moje najdraže reklame o super light pahuljicama za doručak. Time je uskraćeno moje najveće i jedino životno zadovoljstvo bez kojeg moj tretman pacijenta neće biti jednak kao nekada. Nadam se da razumijete koliko je narušena harmonija ove ustanove i našeg društva općenito. Naredniče, to nije istina. Ja nisam rekla Zoo da smanji dotok prijema programa u doktorove televizore. Uopće mi nije jasno šta ne funkcionira u datom emitiranju. Vjerujte mi, naredniče Jor, nikakvu zabiru nisam skovala protiv doktora istine. Ja se ne slažem da... Naredniče Jor, ona očekuje da joj vjerujemo. Ma stanite, prijatelju. Sestra Haj rekla je da se ne slaže s vašim ponašanjem, što odmah znači da vas sigurno nevjerovatno mrzi. Da, doktore Vot, odlično ste procijenili situaciju. Sestra Haj je veliki neprijatelj vas, vaše klinike i ove zemlje. Kriva je. I šta vi predlažete? Na osnovu zakona, sestra Haj u roku od 5 minuta mora biti zatvorena. Zatvorena zbog čega? Moja savjest je čista. Ne pretvarajte se, molim vas. Bolje bi vam bilo da odmah priznate sve vaše potajne zavjere protiv mene, ove klinike, našeg društva i drage nam zemlje. Vi ste državni neprijatelj i mora vam se suditi. Tako je. Zdravo,
Morate se zdravo ponašati, a vaši stavovi posve su destruktivni po naše društvo. Ona je državni neprijatelj. Državni neprijatelj! Priznajte. Vi ste državni uljez. Ostavite me na miru. Nikome ništa nisam skrivila i ne možete me zatvoriti. Jeste li sigurni? Naredniče Jor, požurite. Čini mi se da su 3 minute već prošle. Dad is flown across the ocean. Lu nije dobro, sestro Haj, želi da vi dođete. Sestra Haj trenutno mora u zatvor. Ama, prijatelju, pustite je. Ima još 2 minute slobodnog vremena i neka učini sve što želi, naravno u našoj pratnji. Prestanite! Prestanite jednom zauvijek! Prestanite! Prestanite! Prestanite jednom zauvijek! Prestanite! All in all, it's just another brick in the wall. All in all, you're just another